Winner bo ole oyo Congress. Ede olode hudukko pede 1530-o. Te MNF-o pede ole 1158-o. ZPM-o pede olode 994-bo. Oh. O mogoda bijai bo yo hom noi. Ami mone hocche di bijai bo joy obo de friend, sindu ajole. Hoibo? 69 no bile pede bijai bo bon gurinei yo. Hello everyone, aja gorong bekkun gom ago, finally amiyo gom agi. Amar Sakiloi constituency bo mane result an nigile noi friends, jara jara amare comment goccho result an nigile ekka mane amare ekka mane video maddhome reply di soyo, tomare degongotte olode winner bo ole oyo Congress. Congress-o pede olode hudukko pede 1530-o. Te MNF-o pede ole 1158-o. ZPM-o pede olode 994-bo. Ei friends, Congress winner oye de. BJP pede 69. Oh. O mogoda bijai bo yo hom noi. Ami mone hocche di bijai bo joy obo de friend, sindu ajole. Hoibo? 69 no bile pede bijai bo bon gurinei yo. Oh, friends. Te obo video be dur roge.